Houbung mite ho jouse sunpha, keima Hatneo Lhouvum kahin, tunia Bible chang isim phong diu chu Psalm number 120 a kona 122 gei. Ana sim pan taute. Psalm number 120, athupi, thujou kisei lah a kona huhdohna dia taona. Chang 1, kagenthei teng Pakaiya kataovin, aman eidonbut theina ding kahol e. Chang 2, O Pakai, lei kilehpel a jou seina le thujou sei kamsunga konin neihuhdoh in kati. Chang 3, Vo jou thusei a pang leigui, ipi nakipeh be a, ipi nakibolpeh be ding ham? Chang 4, galhatpa thalchang hemtah, longlaobal, meiya kitom am leng lungducha nahim. Chang 5, O he, Mesek gama khopem ada kahitai, Kedar ho ponbuh lah a kachengkhai. Chang 6, chamna deimo te lah a hin kachengsot behseh tai. Chang 7, keima chamna deimi kahin, ahinla kaseipeh teng gal asoh ji tauve. 121, athupi, nachingpa chu Pakai ahi. Chang 1, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham, tin keiman thinghang lam kavei. Chang 2, van le leiset sempa Pakaiya kona eipanpi hung ahije. Chang 3, Pakaiyin nakengpeh jong achasah lou ding, nachingpa chu kisep lhu ponte. Chang 4, ven, Israel chingpa chu kisep lhu lou ding, jam jong kijam den lou ding ahi. Chang 5, Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najet a ding nalima pang ahije. Chang 6, sun teng nisan nasang kha pontin, jan teng lhavah in jong nasal ponte. Chang 7, Pakaiyin thilse jousea nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Chang 8, tua pat tonsot, tonsot geijin Pakaiyin navaikon, navailhunin naching jing hen. 122, athupi, Jerusalem a chamlenna dia taona. Chang 1, Pakai houin kaiyin cheute tia eitemu chun, keima katha anom lheh jenge. Chang 2, Vo Jerusalem nakelkot phungdung kachonun, keiho kading ding jeng uve. Chang 3, Jerusalem khopi khat a kisemdoh dettah a kihal lhop soh keiya. Chang 4, phungtin kijot touna, Pakai mi phung mite kijotna, Israel kigahna banga Pakai min thangvah dia akijot tounau khopi. Chang 5, hiche khopi a hin thutanna din laltouna akidon, David insung mite laltouna jouse akidoi. Chang 6, Jerusalem a chamlenna din taovun, Vo Jerusalem, nakhohsah ho khangtou hen. Chang 7, nakulpi sunga chamleng hen, na inchung sangdunga jong kiholna um hen, atiuvin. Chang 8, kasopite le kaloi kagol ho khohsah jal a, nasunga chamleng hen kati ahi. Chang 9, Pakai ka Pathen u houin khohsah jal a naphatna ding kahol ding ahije. Psalm number 120 a kona 22 gei. Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen.